Hainohai khungsa bike malkhung lahar patimungo kwlaioi belaino sago dwkhu mankha Khoroksa chakrajwk abo haikeno sago dwkhu mankha bike malkhung chaloknai Khoroksa sikla patimung karak sal sarigo takarjala Subha Chandra Kami amsayo sago dwkhu manjaknai chakrajwkni mung Bisholokhi deburmate bike malkhung chaloknai mung wngkha Shantanu deburma patimuni yaglo sago dwkhu mannaijak borok rokno talangjaka takarjala CSI sakhamnogo phiaba Bisholokhi deburma mungoi sago dwkhu mannai chakrajwk sak belai hamya wngmabai bono refer khlai rohorjaka Agartala jibi sakhamnogo tabu khai sabi to wi sungno ro borok patient tabu to serious na rugi insenje nani to bokorok khadika te pukhlika ne tai bleeding rok ja khunju te bukung te rok bleeding kha amo kusuk bisingo injured kha amo scan taken sain na amo lagi sen je primary treatment khaine ke iko referral hogale jibo jate apake bini bising rok bleeding rok kong naine ke jate treatment ku desi porento help time sa khaita abo nabagi sen referral hogata urgent khaine accident ani mungke accident ke Bisholokhi deburma boyos 45 বছর para roksa jeman sir para to takarjola na hani khamao je ora pulis samata oi kanani no takarjola ni je bike chalokna isirai rok accident mai boba condition so masana to je samai to romi tu kha o samai bisa pukbai ka busak ro bisa inju tong kha te mang nei to on the spot khari thangkai so ke je masa tu khana to bisa inju no tom no momo sang treatment di tong kha sar ni singo ang doctor Simon deruma takarjola CSI medical Takarjala ni simi Ashok ni kokthum Chini Khorang